အားလုံး တရားချစ်ခင် စိတ်ကောင်းဝင်ကြကုန်သော ဓမ္မမိတ်ဆွေအပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့၊ မိမိတို့ရဲ့ စီးပွားလုပ်ရာဌာနတို့၌၎င်း၊ မိမိတို့၏မိသားစုတို့၌၎င်း၊ အခက်အခဲမှန်သမျှ ကျော်လွှားနိုင်သော ဂါထာတို့ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်မှာဖြစ်ပါတယ်။ ဓမ္မမိတ်ဆွေပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့လည်း ကိုယ်၏ကျန်းမာခြင်း၊ စိတ်ချမ်းသာခြင်းနှင့် ပြည့်စုံကြ၍၊ စီစားစီးပွားလာဘ်လာဘများ ဒီထက်မက တိုးပွားနိုင်ပါစေ၊ အခက်အခဲဟူသမျှ ကျော်လွှားနိုင်ပါစေလို့ ဆုတောင်းမေတ္တာပို့သရင်း ဂါထာတို့ကို အာရုံစူးစိုက်ပြီးတော့ နာယူကြပါ။ Namo te buddha viratu vippamuttoti sabbadhi samvādapaṭipannosmi, tattha me saraṇaṃ bhava. Tathāgataṃ arahantaṃ santimā saraṇaṃ gato, yāvussantaṃ pamuccatha buddhā lokānukampakā. Namo te buddha viratu vippamuttoti sabbadhi samvādapaṭipannosmi, tattha me saraṇaṃ bhava. Tathāgataṃ arahantaṃ santimā saraṇaṃ gato, yāvussantaṃ pamuccatha buddhā lokānukampakā. Namo te buddha viratu vippamuttoti sabbadhi samvādapaṭipannosmi, tattha me saraṇaṃ bhava. Tathāgataṃ arahantaṃ santimā saraṇaṃ gato, yāvussantaṃ pamuccatha buddhā lokānukampakā. Namo te buddha viratu vippamuttoti sabbadhi samvādapaṭipannosmi, tattha me saraṇaṃ bhava. Tathāgataṃ arahantaṃ santimā saraṇaṃ gato, yāvussantaṃ pamuccatha buddhā lokānukampakā. Namo te buddha viratu vippamuttoti sabbadhi samvādapaṭipannosmi, tattha me saraṇaṃ bhava. Tathāgataṃ arahantaṃ santimā saraṇaṃ gato, yāvussantaṃ pamuccatha buddhā lokānukampakā. Namo te buddha viratu vippamuttoti sabbadhi samvādapaṭipannosmi, tattha me saraṇaṃ bhava. Tathāgataṃ arahantaṃ santimā saraṇaṃ gato, yāvussantaṃ pamuccatha buddhā lokānukampakā. Namo te buddha viratu vippamuttoti sabbadhi samvādapaṭipannosmi, tattha me saraṇaṃ bhava. Tathāgataṃ arahantaṃ santimā saraṇaṃ gato, yāvussantaṃ pamuccatha buddhā lokānukampakā. Namo te buddha viratu vippamuttoti sabbadhi samvādapaṭipannosmi, tattha me saraṇaṃ bhava. Tathāgataṃ arahantaṃ santimā saraṇaṃ gato, yāvussantaṃ pamuccatha buddhā lokānukampakā. Namo te buddha viratu vippamuttoti sabbadhi Samvādapaṭipannosmi, tattha me saraṇaṃ bhava. Tathāgataṃ arahantaṃ, sandhimā saraṇaṃ gato. Yāvussantaṃ pamuccatha, buddhā lokānukampakā. Namo te buddhavīratthu, vippamuttosi sabbadhi. Samvādapaṭipannosmi, tattha me saraṇaṃ bhava. Tathāgataṃ arahantaṃ, sandhimā saraṇaṃ gato. Yāvussantaṃ pamuccatha, buddhā lokānukampakā. Namo te buddhavīratthu, vippamuttosi sabbadhi. Samvādapaṭipannosmi, tattha me saraṇaṃ bhava. Tathāgataṃ arahantaṃ, sandhimā saraṇaṃ gato. Yāvussantaṃ pamuccatha, buddhā lokānukampakā. Namo te buddhavīratthu, vippamuttosi sabbadhi. Samvādapaṭipannosmi, tattha me saraṇaṃ bhava. Tathāgataṃ arahantaṃ, sandhimā saraṇaṃ gato. Yāvussantaṃ pamuccatha, buddhā lokānukampakā. Namo te buddhavīratthu, vippamuttosi sabbadhi. Samvādapaṭipannosmi, tattha me saraṇaṃ bhava. Tathāgataṃ arahantaṃ, sandhimā saraṇaṃ gato. Yāvussantaṃ pamuccatha, buddhā lokānukampakā. Namo te buddhavīratthu, vippamuttosi sabbadhi. Samvādapaṭipannosmi, tattha me saraṇaṃ bhava. Tathāgataṃ arahantaṃ, sandhimā saraṇaṃ gato. Yāvussantaṃ pamuccatha, buddhā lokānukampakā. Namo te buddhavīratthu, vippamuttosi sabbadhi. Samvādapaṭipannosmi, tattha me saraṇaṃ bhava. Tathāgataṃ arahantaṃ, sandhimā saraṇaṃ gato. Yāvussantaṃ pamuccatha, buddhā lokānukampakā. Namo te buddhavīratthu, vippamuttosi sabbadhi. Samvādapaṭipannosmi, tattha me saraṇaṃ bhava. Tathāgataṃ arahantaṃ, sandhimā saraṇaṃ gato. Yāvussantaṃ pamuccatha, buddhā lokānukampakā. Namo te buddhavīratthu, vippamuttosi sabbadhi. Samvādapaṭipannosmi, tattha me saraṇaṃ bhava. Tathāgataṃ arahantaṃ, sandhimā saraṇaṃ gato. Yāvussantaṃ pamuccatha, buddhā lokānukampakā. Namo te buddhavīratthu, vippamuttosi sabbadhi. Samvādapaṭipannosmi, tattha me saraṇaṃ bhava. Tathāgataṃ arahantaṃ, sandhimā saraṇaṃ gato. Yāvussantaṃ pamuccatha, buddhā lokānukampakā. Namo te buddhavīratthu, vippamuttosi sabbadhi. Samvādapaṭipannosmi, tattha me saraṇaṃ bhava. Tathāgataṃ arahantaṃ, sandhimā saraṇaṃ gato. Yāvussantaṃ pamuccatha, buddhā lokānukampakā. Namo te buddhavīratthu, vippamuttosi sabbadhi. Samvādapaṭipannosmi, tattha me saraṇaṃ bhava. Tathāgataṃ arahantaṃ, sandhimā saraṇaṃ gato. Yāvussantaṃ pamuccatha, buddhā lokānukampakā. Namo te buddhavīratthu, vippamuttosi sabbadhi. Samvādapaṭipannosmi, tattha me saraṇaṃ bhava. Tathāgataṃ arahantaṃ, sandhimā saraṇaṃ gato. Yāvussantaṃ pamuccatha, buddhā lokānukampakā. Namo te buddhavīratthu, vippamuttosi sabbadhi. Samvādapaṭipannosmi, tattha me saraṇaṃ bhava. Tathāgataṃ arahantaṃ, sandhimā saraṇaṃ gato. Yāvussantaṃ pamuccatha, buddhā lokānukampakā. Namo te buddhavīratthu, vippamuttosi sabbadhi. Samvādapaṭipannosmi, tattha me saraṇaṃ bhava. Tathāgataṃ arahantaṃ, sandhimā saraṇaṃ gato. Yāvussantaṃ pamuccatha, buddhā lokānukampakā. Namo te buddhavīratthu, vippamuttosi sabbadhi. Samvādapaṭipannosmi, tattha me saraṇaṃ bhava. Tathāgataṃ arahantaṃ, sandhimā saraṇaṃ gato. Yāvussantaṃ pamuccatha, buddhā lokānukampakā. Viraṃ ကြီးမြတ်သော လုံ့လဝီရိယရှိတော်မူသော buddhassa ရှင်တော်မြတ်ဘုရားအား te ရှင်တော်မြတ်ဘုရား၏ me တပည့်တော်အား namo လက်ဆုံမိုး၍ ရှိခိုးခြင်းသည် Attu ဖြစ်ပါစေတည်း။ Tvaṃ ရှင်တော်မြတ်ဘုရားသည် sabbadhi ခန္ဓာအာယတနဓာတ် ပဋိစ္စသမုပ္ပါဒ်ဟူသော ကျင့်ကြံရာဌာနအပေါင်းမှ vippamutto ကောင်းစွာမချွတ်ကျွတ်လွတ်တော်မူသည် အသိဖြစ်ပါပေ၏။ Ahaṃ ဘဏ တပည့်တော်မူကား samvādapaṭipanno ရာဟုသူရိန်နတ်မင်းကြီး၏ ဖမ်းဆီးခြင်းကိုခံနေရ၍ ကျပ်တည်းကျဉ်းမြောင်းလဲလျောင်းနေရသည် asmi ဖြစ်ပေ၏။ Tvaṃ အရှင်တော်မြတ်ဘုရားသည် tattha me ထိုသို့အခက်အခဲနှင့်ရင်ဆိုင်နေရသည့် တပည့်တော်၏ saraṇaṃ ကိုးကွယ်ရာအားထားရသည် bhava ဖြစ်တော်မူပါဘုရား။ Yāhu အိုရာဟုအသူရိန် candimā လနတ်သားသည် arahantaṃ ပူဇော်ထူးကိုခံတော်မူထိုက်သော tathāgataṃ မြတ်စွာဘုရားကို saraṇaṃ မှီခိုအားထားကိုးစားရဟု၍ မှီဝဲဆည်းကပ်သိမှတ်ပါ၏။ Santaṃ လဗိမာန်ကို pamuccatu လွတ်ပါလော့။ Buddha ဘုရားရှင်တို့မည်သည် lokānukampakā လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါဟူသမျှကို တဏှာသမှု ကြောင်းကြားပြု၍ ဂရုစိုက်တော်မူကုန်၏။ ယဟု ယဟု အသုရိန္ဒ သွန်သင်သည် santaṃ လဗိမာန်ကို pamuccati လွှတ်လိုက်ပါစေသတည်း။ သာ